mana kita amtang saratum jungjung penalang itum adai areng som kintu penalang itum piniani dak jal kijang nang la bukali da sira da joine he joine longri longpat kacing hot a joine salang li tum dak jal kijang nang la ben piniani ge alang itum han kado wi saratum kamplem salang itum han itum mangke kan thung karni sin itum wang iglo da sino mangke ni itum mangke alang itum non hadak man ki jok long to sin itum non kan thung karni kan sin itum non dak wang lo da si kado ko wi kar biak he kido adum da matharep tha alang litum mangke ada yang vipin man si pinyar ni ke he perman se alang litum non ladak jel ki jagna nasi non bangke litum pini bangke alang litum non ki jok lo nasi non litum mangke ningkarong litum mangke non ngam tu mangkane si bang lo Sir, kodam sir. Inglong so ki hai lo na ko rai lo handbrake akate article 448 aphan ka je song chu ning khan khoke bra ke thoma phi tum ka je song nang kok upia pot lo la ke rat sipini ke hai lo la pen la bang so ke mari tum chum ve ko ni tum long ve ji la bang so article 2448 la pen la rat pan ma chini bang ke ma jok ka pheri handbrake amendment ke ni ke chini re lo ni tum bang ke re lo ki bang ji article song hila ni tum ke lagi otomas ne ramen be kara funding ko thelo ha churolo na ko tin mana hir tum han minta te pin ben tum han lo bang so rat to mahir jume na ki ti soli phan tum ke api ti ama nililang tang ninggi uwe telah ninggi terfeksi telah ama jangan muda be hade mana shortcut lo de ama connect kali lo port dulu mesti di ama tapi song ke hempe ka jo ini sih kate song nili ke khangka be kan nili gel se thapulu kalima ama pan hadi konang de bilang saya pan pada toko. Alang litum ini tu pada negara lapen ke ini alang litum perere lapen aning bibe pensi kil dolo lapen non bang dolo la sikada me pada juro lo non nili si ke bang iglo lapen kopia bahasi ajo podal tum ke bang iglo Nilitum kebang elake rongkhang konstituensi pensi kebang lapen ladak kebang labang ke nilitum kacing hon nai asongjak po labang trok ala 9 konstituensi rally ki bi hud labang so along police daraka tum nilitum asongjak po tum han ladak jelong an nang thapsi nilitum mai puthot pini na cholai ji phan bang kebang lo lapen pini pen ke jok lo plote an susesi tumbang ke amia de pakar thu po an susesi tumbang ke claim ke dam thu po lapen pini pen lat kaprek ada asong atum ili tum hanangi pudun nang pudun tot atum do la si halat tum nai pudun tot ustame nili tumbang ke la an suse nang pudun pen la an suse tumbang ke amia de pakar ji fansi tumbang chisik cedang lo lapen ladak an tame nang humri lo wang lo oh nalim betang kari si ceban tu lo kadi ta Ini ngarong. oh